Nagliwanagan kabanggihon sa Medina Street, Purok 1, Barangay Kalipay, Masbate City, kan masuloan magkakatai digding edipisyo alas 10 din bangikan Oktubre 25. Sa inisyal na investigasyon, tuluan na italang totally damage sa nangyaring kasulo kabali ang pigpaparentahan na apartment kan sarong doktor na piguokupar nin tulong pamilya. Totally damaged man ang sarong repair shop nagibo sa light materials asin pigtutok dong pinunan kan kasulo. Mantang partially damaged ang duwang kataid man na residensya. Pigkakarkulong lampas 500,000 pesos ang danyos kan kasulo. Doon sa investigation na sinandak ng ating mga fire arson investigator po, na-determine nagsimula yung apoy. Doon nga po sa inuupahan na area ni Sir Ariel Aringo. Pero hindi pa po natin na-determine kung ano talaga yung pinagmulan ng apoy. Uminabot sa ikaprimerong alarman kasulo na nagdura rin sarong oras. Alas 11 ninbanggikan parehong aldaw kan maideklarang fire out. Day man ay naitalang nakulugan o casualty sa pangyayari. Alagad pangapudan kan BFP. Dahil medyo mahaba ngayon yung bakasyon na kanilang i-enjoy, kung hindi maiiwasan na umalis po ng mga tahanan nila o ng kanilang bahay para magbakasyon, po siguro, mas mainam po siguro na siguraduhin nila na dapat nakababa o nakapatay po yung plangka na or lahat ng koneksyon na mapagdaanan o daluyan ng kuryente. At dahil naman po magugunita tayo sa ating mga mahal sa buhay na yung mga namaalam na karamihan po dito sa atin siguro ay magsisindi ng kandila. Siguro po ay tiyak na siguraduhin po siguro na pag magsindi po ng kandila sa ating mga bahay, siguraduhin natin na malayo po ito sa pwedeng masunog, katulad po ng mga kortina, katulad po ng mga gamit natin na madaling masunog. Sa presente, nagpapadagos pa ng investigasyon kan BFP. Sa datos kan BFP ngunya na taon, inipamansanan primerong insidente nin dakulang kasulo sa Masbate City. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.